Us aial mai capitât di sintî discors come chest? Tal gno paîs o disìn fevelâ. Sêstu sigûr? Noaltris o disìn cjacarâ. Eh no, a si dîs tabaiâ. Po sì po, e se ti dîs frêt, ce mi dîstu? Freit. Criure. Eh, no le finìn plui alore, eh? Fantats, viodêt che il vêr furlan al è chel di San Denêl. Furlan? No mo, i cjargnei a fevelin cjargnel, migo furlan. Vonde, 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 vonde! Furlans, vonde monadis! Cirìn di fâ un pôc di ordin. Tignìn sot voli ce che a disin chei che il furlan lu cjacarin, ma ancje chei che lu studiin di une vite. E cumò, o sai che us disarai une robonone che no mi crodarês. Cuant che i studiôs a àn tacât a ocupâsi di furlan, a si son maraveâts dal fat che, suntun teritori cussì ampli, a sei une cussì grande omogjeneitât de lenghe ator pal Friûl. Ma e alore, parcè dut chest "ma chi di me cussì, ma chi di me culà", cuant che doi furlans a si confrontin tal lôr mût di fevelâ? O vin di pensâ che une lenghe e je fate di tantis parts come une machine. Une di chestis parts a son lis variantis. O ben, par dîle semplice, ogni maniere diferente di fevelâ il furlan. Di fat, tal timp, la distance, lis barieris gjeografichis o ancje la politiche a àn separât i grups di personis. Dai vuê, dai doman, la lenghe e cambie di puest in puest. Ma chest vuelial dî che a son nassudis dôs lenghis diferentis? Sigûr che no. Parcè? Parcè che il furlan, come in dutis lis lenghis, al manten la stesse struture gramaticâl, ancje tes variantis. Ce che al cambie a son soredut ciertis peraulis. E par provâlu si sta pôc. Une persone di Clausêt che e fevele furlan cuntune di Cormons a si capissin benon. E cussì ancje une di Manià cuntune di Cividât, une di Aquilee cuntune di Lauc e vie indenant. A pues cambiâ cualchi peraule, cualchi sun, cualchi mût di dî. Ma al è plui di 1000 agns che noaltris furlans, ognun cu la sô fevele, si cjacarìn, si fevelìn, si tabaìn, ma a la fin si capìn fra di nô. E duncje no stin a fâ i furlanàs e a rimarcâ simpri lis diferencis. Din pluitost impuartance a ce che nus ten dongje. Di po, furlans dai mil furlans, restait in vuaite che il discors nol è migo finît. E a proposit, fracait il poleâr e iscriveisi al canâl. Mandi!